Good morning the vloggers. Molweni ninjani? Hope ni right. Silapha ke ekhaya. Lelinye ikhaya lethu eBatsana. Lelinye ikhaya lethu eli lomhlaba waseKarere. Utata wayiphange lapha. Udidi so samuva ke sazohlalisana naye wasishiya pha ke wabhubha wasishiya kodwa ke ingcwaba lakhe lisekhaya ezilalini. So ndiboleke ke ijezi umakhulu wenu wam Gugile ke intombi endala ngoku hayi Gugile shem igugile uthi ke xa ndiboleka le jezi zendingayingcolisi ijezi yakhe qha ndanwane yazibona nezi stains uthi zendingayingcolisi but ndithi kuye mama le jezi kaloku soyingcolisile already uthi njani uba ndingayingcolisi ndithe uba ke seyingcoliswe ndim kodwa ndinikwe inezi stains kodwa ndingayingcolisi ijezi yakhe mna ndiphethanga nto zishushu because kwelaa cala lam lasemvodi kushushu so ndiye ndalibala ke ngoku uphatha into ezishushu into bendingafuni ukuphatha izinto ezishushu kakhulu and ibhegi yam incinci. So ke ndifuna nithethe nomakhulu wenu ke nankuya ugogo ndizama udade wethu ke lo udade wethu yabo le foto yakhe udade wethu lo ndayenza ngo-2009 nge-70 rand. Ndandisenzela into okokuba ibe sisikhumbuzo kwenzela uba abazukulwana bakhe bayazi uba umakhulu wabo ubukeka kanjani nangoku ke bayamazi umakhulu wabo. Ewe singoomakhulu but nakumakhulu wabo udade wethu omdala ngoyena mikizana ke. So le foto yenziwa ndim sisikhumbuzo. Guys, it's church o'clock.
Happy Sunday. It's like similar to our audio. Why would siyathetha apha uthini bhuti phakathi kuba kuthiwa ndenzele ivlog ndithetha nje awenzele ivlog nguwe ndim lo so awufunekanga wenzele ivlog hayi asenzele ivlog thina yohayi singabhore kuba singa-actele kaloku ezi zinto yimpilo so now sensitive kakundiphe namngqongo bekipa so that sikwazi because mpaka mkhona balulekileyo ntoni iclip amazi Clip 100 rand. 50 rand. yo shemayi ayizuba khona tyhini kunini sikufowunela ifowuni ke yinto endaba uyicika yo awuzuba nohayi wethu ke ndiphethe ii-shades zakho ke apho ezinye ndizibeke Yakuba ziphe ezinye zakho shayini. ziphe ezinye besides ezi zinkulu mani ezi okay fumana iklipha yakho i-half eklipha nayo shele imali akho mbani usinekusafuneka ndimfakele imali yombani i-70 oh hayi kodwa iyanditexa futo phakathi zawuthi ubona kabini kathathu hayi honestly ke kodwa ndiqonda ubani nayo ke shele izaba right bye futo phakathi sesiyenzile i-OOTD i-Rehoboth yaphi hayi ndiyikhuphe yonke indlu kabhuti yo bendisazi ukuthi kamyeni wakhe ndiyikhuphe yonke indlu yomyeni wakho makhulu Oh, uyawutsho umfundi. ndakwaphela kodwa Uyawutsho umfundi. Abakwatata uchaza. kuthiwa ke ngoyena makoti uthe wonke umuntu ecaweni Hayi nguye. hayi ndim Hayi hayi kuphi. usise ecaweni wathina Watsho kwakudala wathi ngala date mina ngecawe ndike ecaweni. hayi makwanje wonke umntu nantsi ifleet akho mntu ozothi akho space samoto nazi imoto ndibakhupha bonke guys in fact mna bendithi ndiya ecaweni xa ndiziprepare to go to church everyone is like I'm also going so it's church o'clock baphothali na funa ubabona bapho Luyanda into endiyitshonileyo kulo mngxunya sentle umkabhuti zezamehlo ezi yangiqala le moto yakho iyanxa le moto yakokwenu ndifuna unintrodusa ke yabona le ndlu ke yokhiwa ndim yo from house yes i-dining room ne-sitting room igaraji nebhaka ngamandla am ndingaziva bayidla imali yam andixoki xa nditshona hayi siyabulela sango hayi wasebenza it's so nice it's so nice thina zokhona nomnye khe ndizivise kamandi kwifortune opsi cela ubhekele ume emanzini bengathi uyangaphaya asoze ndinyathele kulo mqophozo never yo kodwa niyazithanda izinto because sizokwelela pha ebhasini into nihamba ngefortune niyazithanda izinto ewe hayi wethu esizokwenela kulaa moto sonke wena
lo ungayolusa icamba umama wambhadala ngepasika akamnika uzothi evuka ngomso lendlela sendilapha phambi kwendlu ii-tools tata msapha as a bathroom, as a kitchen. Hayi lasekitchen. Hey Yoba Nation. Sikhutshiwe ke mntasekhaya. Kuthiwa masiye ecaweni. Andisazi nje ndingumusile nje kodwa ke shem ndikhulele apha eFaith Mission. Ndikhulele eFaith Mission kodwa ke ndingumusile. Nangu uzohlabela iculo laseLuisile. Lithi abo bantu bakuthi ucaba intonga yakho le Nafika iphume yona ndicela yona. isilate 1 hour late into because if you get not that's the spirit. funa kuthiwe nansi ifamily yakwachaza ingena sobuliswa lepa ungathiwa masiyobulisa ke in front of everyone. This is the church. Faith. Oh man, African Faith Mission. Apostolic Faith Mission. Kwanobuhle. Yangena ifamily katata uqanza. Utata wayekhonza apha naye. Waye idwafu ke nje bawutsela. Asibasosifumana ispace. Emotweni ndoda ne. Yani vlog xa size ecaweni yakho eFaith. Kuba nomfundisi wakho? Ewe? Makhaya. Oh, mfundisi uMakhasi. Okay. Masibe singenani man. Wakumisa khona ba no Scarlett. Ngipakamisela amehlo ami Ubasibele family yakwa tata nomamchaza. Amen. Abantu balapha kwelibandla le-Apostolic Faith Mission. Onyana bakaToto nentombi zikaToto. Amen. Uqala kwami ukuya eMthatha. Ndaya ngina yabo ngiyongcoba nina wabo okusekhoyo ndaqala ukuya eMthatha pha elalali esidwadweni. Amen. Manje mphinde ngisiya ke ngokuthatha yonke usister wabo laba nenyweba ke ukuba sithi xa ePretoria ngikunkosikazi mama uFeni wasekhoyo mamsondo safike lapha kunyana kaMamchaza ePretoria sahlala pha kamnandi. Amen. Amen. Sahlala kamnandi pha sokuphela nombele nonkosikazi wakhe kwakumnandi. Album igama lenkosi. Nazi Yoba Nation.
coming from church. Une-yobhanation yakhe nalapha ko. Nifunde ntoni ecawe namhlanje? Besithi ilizwi. Babhathizwa ngomlilo namhlanje. Ulutsha balibuyele enkonzweni. Utshwala mabuyeke. Utshwala mabuyeke. Uyawubele manje. Guys, we're back from church and didiniwe Shem, to be honest with you, and now I'm upheka. That's tunu. I upheka and namdla wako, so I'm just gonna do ipapa. Salad bezishekile izolo ibeetroot qha. So izaba ipapa, ibeetroot, uzakwenza ichakalaka ngintoni beyichithayo. Uzakwenza ipapa kube ichakalaka, beetroot. Then bayosprayela sitye sibe sigqibile. Yeah, ndibulisa ii-obanations zam zase-AFM. Hey, ayisabukelwa i-vlogging. Ndiyabulela guys, I love you, I appreciate you. Iwese ndithathe ii-photos nani ke ngoku i-problem yam is how are you guys gonna get your pictures, because ndithe masebenzisa iifowuni zenu bendingaziphathanga. I think about 2 of them bebengaziphathanga iifowuni zabo, but esebenzisa le yakho. So I'm just wondering uba bazifumana njani ii-pictures zabo. Ndibilisa amanzi epapa phaa bese ndiwafakile iload yokuqala apha, funa igcwale, and then I will start on ngeshakalaka. I have the onion, I have peppers, nenqwaba ye-carrots elishiyeke last. Esayicreative? Ikhona into esayicreative? Hey, siyenze yaninzi. No. Hayi siyenze yaninzi le-carrots. Bishiyeke izolo. So I'll just top up here. And we add yan. Sweetie kamnandi. Sanibonani. Ninjani? Hope niyaphila, sivela ecaweni nje. Sabe sayela nkonzo yalapha ekhaya. Khaya usilambi. Kwanga. So alupheka. Lomkafeti. Ndokuphekisa into la ipapa andikwazi uyiphekela abantu abaninzi. Pheka ichakalaka ke wena. Ndizokunqunqela izinto. Bado ngcono uba isinto engekho. Jonga kuba abanjani lawo amanansi. Bathi ngcono amanye ebebole lonke, like you can't even do away. Mandikhulule esi skipa ke ndinqule into enkulu. Uzonqula just low green pepper. Yona yodwa. Yeah. Because the carrot is going to be great too, yeah, share.
Lasuke lava lutango, lasuke lava lutango, lasuke lava ambani adinasi. Ayiwa nikhona nimiliniki ekhapha. Imili bisothi ngabe? Nima ya. Noso ukufasa yasipa. Aphepheli. Ambani adinasi. Lasuke lava lasuke lava Oh, yeah. Kanisa bamba isandla sami sihambe kanzini, hayi ngenkolo ngenhliziyo ezolileyo. Ilizwi lakho liyandiza njengomthandazo ebusuku. Sondela ungoyi ndilapha. Khanyisa mna ngothando lwakho, ndibone mna ngokhanya kwakho, ndikhethe ungandibuzi inhliziyo sele ivumile. Hola impela uzohola malini ke kule game. Hey, ndikhe ndafumana kubugcabalalana. Kodwa ke shem. Khange kube kakhulu, khange njengoba afford. Angithethe ngabhutani usamaxabiso. Ipapa nechocolate. Uyayikhipha mama? Noma vele? Yayithi. Oh. Zokwenza la ichocolate ngomama. Uhlala phansi. Ufuna ntoni sikwenzele? Ngohlala phansi. Ngohlala phansi intombazana kaloku. Ixesha lakho ladlula. Ulambile. Isonka neqanda. Sakwenzeka. Go and sit down. Umzukulu uyabe Mangana. wami. Kunobuyo braai. Oh. Kuthiwa sotya inyama ebrayiweyo namhlanje because umntu uzopheka. Apha emva kwayaphansi akwenzela mama ngohlala phansi. Okay. Songiqoselela carrot. Nami ndilambila ngikatye okokusinda. Kwesikhafu. Le Brother? Anohle ngaphakathi lingaphezulu. Hello my bro. Yes. Yes my bro. Kulambekini. Good afternoon. Ekuseni khange sitye kaloku. hangi ukile. Hayi khange ukile. Hangi ukile nokho. Pardon? There's a family meeting. After weekends. Sasa ke apha kweli khaya lethu lesibili. Eli khaya lethu lesibili liphume kanjani? Liphume ngokuba itata wayiphangela apha. Ayikujonga kwamasipala. Kweminyaka emininzi. Kodwa xa isibaliselela wayesithi uba waqala waqhuba itractor kumasipala epeyi 80 rand ngenyanga. So uthi ke yayininzi ke laa nyanga laa mali isondla 80 rand. Yayingafundanga ngalaa ngqondo. Wayeno-A, hayi wayeno-sub-B. Nano-sub-B nawayengu-B. Kodwa wayesithi ke yena ke xa seyibiza ngokwangoko wayesithi une-B.A. So mna ke ndinyathele ezinyathelweni zakhe nam ndinaloo B.A takapha. Ndinaloo B.A katata. Nam teshem ndikuloo B.A kadidi. Ubuya nile mdloti.
Ndizobuya M40 kule nyanga izayo. Inyanga izayo. Ndibuyele emsebenzini, ndibuyele emhlabeni wam. Yakhatha ngokuprodekta. Ngokungathi apha ndingumhlaba kancedo. Umhlaba kancedo la. Xa ndiyazi ke imali. Guys, sidiniwe. I-meeting ibilapha. Isidiniwe. I-meeting ibilapha isidudile. Inzima nothetha. Nobana ndibona nami namehla amakakho right. And ke ngoku into endihlekisayo kuyo yonke loo nto ndiyabhala kule stadi. Ndizobhala nto ndiyafundanga. Baka ndizokwazi ufunda nangoku. Yabo. Nihlale kakuhle ke bantwana basekhaya siyanithanda. Keep on supporting umakoti wasekhaya. Ke bethu umkabhuti. Umkabhuti. Athi ke niyayazi. Uyatsho uthi niyayazi. Andiyazi ke le nto ke mna ke ndingayaziyo niniyaziyo. So please nimsupporte, nimnike yonke into abantu nokunika nothando. Hayi yonke into. Ungena mntasejonga ndiyabonda ngoku. Ikwayi into nekhaya. Ntoni? Yho. Ntoni? Oh, iya kwayisavana. Andimene. Ixesha lokutwana. Ndisebenza mna ungayithatha ifowuni yam kodwa kanti ndini yonke le nto isefowunini la. Kwanto? Hayi andinayo inamba yakho. Inamba yakho andinayo yona. Andifuni because kuninto azisefa inamba zakho. Zinahleka. Uthi umyena uthi vele to 1, athi vele to 2. Ndakathi andifuni namba yakhe. Nokundifowunela andiyisave. Akakaseyi. Hayi soze ndibhalise ngawo. Ngifowunela nje ndithi futhi bendicela into ethile. Useva la ekhaya. Yayo useva ngaloo nto. Andiphambelanga mhlawumbe. Sebethina bone ndakeni mfowethu nivukile ne. No uyazi noba ndisibhano kodwa ndiyabathanda abantu bakuthi. Oh. Kuto phakathi. Bendicela uvela ndithi ndiyayithanda le nto. Abantu especially wawo. So benzama ukuthi bethuna mna ndisisithandwa sikaMilani. Isisithandwa esi. Uyandithanda lo sisi. Yebo. Une-competition unechume engekafiki. Yebo uyandithanda and ke ngithanda le nto bakhe. Uthanda undiqoqosha. Ayaya. Benzama ukubona lo. Hey Mabusi. Ngikeba. Hey Mabusi. Ay, bra, bra. Hey bra, ungene. Oh. Office. Yes, Office. Ubani. Hayi. Yebo. Ewe kuto phakathi. Sitho mandenze Ubani. Thunya apha epetrol. Nami lengizoyena. Hayi ngizokwenzela kwami ngithembisana nami sengifike. Andiyazi ngoba ngasekho elantuza. Ngicela umvulele ngapho. Mabusi. But ibendenze apha enkomereni uvijola nengqondo. Ndifuna ithulelela libhlokileyo apha. Into nayibona ngathi ababetshelo abantu balo. Yazi ntiki into yabantu bethuna. Sheba?
Sihle manje. Yes, yes. Hayi kunjalule kwapha sihambe kangaka. Incithile le papa inintsi igcwele. Andicingi ubunzima noyizamisa. Futhi abantu bagqiba Tyela laa myeni kamyeni. abantu bagqiba ikiti nesonka soqanda manje ngiqonda uba bazotya kakhulu. I begin to It's so special. Oh, how it feels when I'm with you. You got me doing things I never thought I'd do. Just so you know, ain't never let you go. You're my whole. Just so you know, I'm not for sure. Yeah. You're mine for sure. Yeah. Ooh, you're mine for sure. Anzu no papa. Anzu no papa. Amathemba amkile ukhanya andikuboni ubumnyama likhaya lam thetha mazwa myolikum amiyolikum thetha mazwa myolikum amiyolikum thetha mazwa myolikum amiyolikum thetha mazwa myolikum amiyolikum zakho sulwa nguinyembezi zam akubotshwa nguwamanxeba am zakho sulwa nguinyembezi zam akubotshwa nguwamanxeba am amathemba amkile ukhanya andikuboni ubumnyama likhaya lam thetha mazwa myolikum amiyolikum thetha mazwa myolikum amiyolikum thetha mazwa myolikum amiyolikum thetha mazwa myolikum amiyolikum
zakosulwa nguinyembezi zam, akubotshwa nguwamanxeba am. Zakosulwa nguinyembezi zam, akubotshwa nguwamanxeba am. Guys, I think I wanna come and close this vlog here. I think for today, ne? Yeah, bese ngilibele ukuphakela umyeni kanithume uawonke uyakupha nami ndizifake phaka oven sisahluthi for now. No simbu. Yo, hayi ke son, hayi ngeke abaphela abantu balapha. Bye guys, abapheli. Oh, ngangiya 4 plates, first come first serve. Okay. Bye. Yes. More eat. It's hello, Yoba Nation. Hello, Yoba Nation. How are you? I'm good. You're good. How is school? Itani started going to school. Ngani teacher? Dali who? What about Miss Branch? Miss Branch? Miss Branch. Hey, what? I know Miss Branch. I go Miss Branch. Okay. Any friends zakho esikolweni? Esikolweni Gumbali. Ngwamvene. Ngwamvene no iya no mbali. Uviolethu. Violethu. Violethu kadlali nami. Oh, akadlali nawe. Scarlett. Uyadlala nawe? Ewe. Okay. Bye bye ke vlog. Bye bye. Bye bye Yoba Nation. Bye bye Yoba Nation. Bye bye Papa. Bye. Yo, how mama say? Mama. Salva moto, ngilali mina. Don't ngibala. You itsho nami ndisingasebe kuthiwa namhlanje at least tomorrow and Tuesday. Ngabe ngexesha enough. Low relax. Hi guys, my name is Yoba. My name is Kala. Have a subscribe or subscribing and join our family. Oh, thank subscriber. I love you. Appreciate you. This channel is nothing in Kesana. Hey. Andiyithandi nantsi iteki guys. Oh. Iyo le. Bethuna papayi. Papayi Tina. Hayi ndabona hapa we. Makhulu kho papayi sekwi-vlog. Ithani, wake up. Oh papayi sekwi-vlog. Ngizakela ukuzanayo sondela. Yo! Hayi sana. Papa yini bethuna Tina. Ngishahamba mina ngoku ndibheke ePretoria. Ngizamakhulu. Ngizabonana kwi-vlog. Tina, see you at Pretoria, guys. Uthali uvusiwe ke yena kuthiwa makakhaphe. Uyakhumsha nomvelo bethu la. Yo.
Hayi nina iphi phone yami? Yokhatha wanga. Iphi phone yami? Emotweni uzokomba. Right. Businco papa isa ku vlog. Phone yami. Hayi vlogger. Siyahamba into yabantu ngoku. Uyele emvoti. Ibuyela emvoti nayo. Emzinami dakhile pha nestand. Ndine-family ngoku. Unothi uzulwa nami kanje. Oh man udiniwe bevuswe ebuthongweni. Ingabe uzothi xa ivuka lile kuthi abantu baye airport. Lo uthendi nompipi lo. Lo uthendi nompipi. Ubone guys, uthi ubone ngoba senza la challenge. Bye guys. Ndiyivalile ke le vlog kanti bazosifaka phezulu clip. Uzophinda uzifaka blog. Uyashiwa ngenxa yeblog. Andiwile kabuhlungu shame. Imani ke sisi. Ilana i-wallet yami kanibona. Ethuna papayin mayaya papayin mas. Iyashiya kumvelo kuhle. Kokomvelo lo. Uyomlanda ubrother wakhe. Bye Tina. Into endiyitshonileyo apha zange yatshonwa nangubani. Ndihlale efront bethu ndizenza umede mchaza. Azithanda ifowuni kube khona Njani khwelanga lo? Akho mpilo ndinayo Hi, the vloggers. This is my mom, uNomabele. Last born yakhe unabantu aba-11. Hey, yayizale sibasana. 11. Kutsha bana bethu. Makaze ne-discount kaloku. Bye Nobuhle. Bye Tina.